Tub tod no. Koj nyob no tag koj mam li. Koj nyob no los no. Diễn viên đúng rồi. Diễn viên thì cũng phải làm thật thật chứ, cái nhà ông đứng luôn đây rồi về thì còn. Ua zoo na, ua zoo na. Twb yuav muab tso quài điện ảnh. Xav tuaj na, ua cas koj tus neeg koj yuav tsis xyaum tsim txiaj li? Koj los li ko es tsam tub sab muab kuv tej tsiaj tej txhu, tej qoob tej loo twb nyiag tag es koj yuav li cas? Koj noj mov koj, koj mus rau. Zoo. Ok tshaj. Kev noj kev koj mus rau nim tub ntsuag na, yob pej. Muab hlo nqaij los noj, muab hlo tus nqaij loj loj noj. Kuv muab nqaij los noj. Ib ob. Yob pej. Tên phim là Đêm Búa Cháy nè mọi người. Tên phim là Đêm Búa Cháy nhé. Khau cev. No yuav kawg pas kub xwb cas. Tsis pom mej nkauj zoj los tsis pom li. Ib ob peb. Me ntxhais, me ntxhais, me ntxhais, me ntxhais, me ntxhais, muab tig tseg, muab tig tseg. Me ntxhais, me ntxhais, cas koj ruam luaj na. Me ntxhais, me ntxhais, tsis thov txim os, me ntxhais. Npaj tsis los nej thiab. Không kêu được lời nào luôn, được chưa? Thov ua tsaug plhuav koj. Zoo tshaj. Zoo. Los koj saib saib tej toj roob pem tsis khiav. Peb. Nyob tsev los dab laug? Nyob tsev os, nej tuaj cov nyuaj. No na, ob tug nyob tsev dab laug no koj txhob tau teb na. Koj txhob tau teb koj tias lus quay chậm koj. Tuaj peb zag ntawm tuaj quay ntawm dab laug li muab mov ne.